Telamora area mia khorok ni thimani khorok sa angkai jibu sogoi kha khorok ni angkai on the spot dead ngkha thikya ke tabuk ngkangke khorok sa thinen bumong kha Anil Deborma te khorok sa thinen bumong ngkangke Suron Deborma sing Simon ka bini nogo phaijak tabuk ngkangke sing Suron Deborma ni nogo phaijak kthei sokpai ko lamao ko bono sokna bagai obo tabuk snamjak already khlaine ekdom snamaya ko ready khlai tonjak nogo sokpai ko tabuk kthei sokpai sinai kthei sokpai kya bini kthei te khoroksan jaga sing sogaya ko te tabuk ngkangke sing sudu Suron nogo phaijak Suron ni kthei sokpai kya bono bini babu song bin kugui song thangani lekha bahai thikya mia khorok noi asol gothna ta ma abun sing chere nele ne kisa gata no Suron bai bor malai mia bono ke Rahul call khai bo na haudo dasron no ingkai bo bridge of phai na phai bono Rahul no ingkai borok aske no thanglai mani ke sing u omo kondomra neor lampra tende moson bari eyor ka kaglai pigata sing bobai apru Suron sabai kaza o bai ke sabni Suron ni dasron ni inge bo borok katam ka do Rahul masa dasron masa ke masa saimi aba bor masrani khanam lakisa o khorok tamno na borok kazak o kazang bisingo Rahul masa dasron masa inge te masa no kang sinia acha o thuine yuna abo Anil dangkha sida abalang saimi aba nang kispun sinia bong bai ko khorok tamche kazak na bor thang tong bor kapro afro borok jakmandi thang ini oron thanglai mani sing para kaseno ge para ni thang oron theke nor thanglai puila pro iko hi bridge te da bas kam bridge da hi oron bridge si e oron hoje thanglai manta Suron bo oron ni theken thango bo masa Rahul no phai na phai bo jakman hoje no aing theke no bo phai or se ojor se phai na phai na Rahul no phai na phai bo inga amu saimi ata Rahul sabai angka ani kunduran dolok tongu gang borno rihin ha kata angbo phaji hinai anana phagari hinai nor ketang thansa thangla le nor ketang kaglekha sengga ayani omo riro kana nango thangla keta ang omre kesang pen bara kanai se apuro orgesta nanyen da thangla kenai kitamo ayani riro kanai thangla sning thangata seng angke kondura lai thangata boro kengke ay tit amo sakmandi phaibe kha borokhe pura already paijak da orgesta nanyen bagai paijak boro janan paijak ke nanyen hinde thangla ke na on jaga ro thangla ke abalang saimali abale jeng lamas phelai pikangka nor kaglai furta hamni kaglai bornos ang sairo kata sakma thangla chudi ang nasingan nei Rahul ni pas ti tongkhani aro begosi o Rahul ke sabo Rahul nai u ujibi sawni hinai omo bin pas bon tong tai aro omong ke nungbor man khesa monga ani bag engkai ang bo ani mani rok se o Rahul ni ani oro dai kalang bo pars kasia malai le ne hinai achak magade thangai mal laisine haita iko bin pars boke tangom talang esalogi bo powi klang payo gongka ano ang chakma thangpon dori jwane ni call khaibro kai bor poklang kata ani oro bor be bising dari manta orta dair jakta gar thang mal laisine ke borok thang kinung kthei bufru khobor mangkha angkai chakma thang sogoi himi thang sogoi srap dam kama kata ang call khaibro kai Rahul no nung Rahul no call khaibro ke abro kai hospital khana kata hospital hanai nge sabya saka sang phone sida bo Rahul ne or sabya saka anga se saimaliya bole tamni saw kangke nge Rahul song kthei chawamo masa borok thai ke kathang koi sakata bo hospital 6 kilo logi na telemora hospital honi khana uta amun porengke saimaliya ahur porle ang bono puila kati khosani chabo ang abole silia dara ab singna liya nin bumke an bumke hime jamatia o Suron songni dolta nungke na bin manaita asol da asol ya inke norok biye mal lai pro kono borok nunglai jakda sala jakda abole Rahul nong dol bising kep nungna ti tongu tongmale dasron song nungu nungyali hiya mia kha nung jakda miale nungga ya matong ta kahama sibo mia tinjana ni bisingo khorok sapan nung jakda tong abole ang silia gana bo ngya ba seng bobai malai bike salok marok boma hai norle dol kaise samne bike ekdom speed ke bo sob sobinde salok na ke kisan normal kan jalo tag hi 20 40 ro kari salok ta normal khimang salok na
Inge Mia angke boma hai ki khobor man kana rok asol boma hai thiman karo. Jonggo saimaya ungko horni tintawasi bin babo thang sayo bor hospital thang phayoi phirok phaiproje nin babole krikha thoi thang ka chau Sabo sa ani kumu chau ta tak thingani bu pha chau non chao kata. nogo thang sayo bor hospital ni ektaw thangpo ektaw thangai hospital ni phirok phaikya ta tintan samoya hingke chinara habu chabo kata bor kumui Ningke tinta samai se khanaw na horni. tintan samoi khanao saimaya Tangi thikya tam niwan sonor ke. Khobor ku sa jamangka. jongmai ko 12 chaka gari baino thutai thiyo ni khanao ta hingke bor khai gatham bai be phaliman po hingke yang khai 12 chaka gari bai thutai lai nin manale korikha thoi thangka nei kumu thang sai kata O suron ke tam khlai. agi khai ko pori tongo hingke bo jare phangtin no hostel thangai iko pora yakari kata ya pora yakar khano ko bormo sarawa bo tok phang ko ak pharamo tongo yo Bo nogo tongya. 2 বছর চলি খাব Bo paro tongoi. bormo sarawa Borma sarawa. Inge hingke go nogo bo ma phasong bai ma tongya wasa usu phai thang pai yo hingke rang pucharok boi ko bomang chaluk tongo kono boi hai chuak mai kham jing dai boya jara khe kahamasi abe jara niyum si kono boi wala nye boya to nye boya O suroni bike ngangke boni ji paina mani da na ke bumo wajong paire mani. bo wak pharamo tongoi bin chakiri manoi bo payu Bini rangban bo paina. bin rang bai payu bo Busuk balo kamo. abula amo busuk paimale busuk balo khasiro sungja ge tang bo Bo sorkai sarok da khna. bicharo nung khana paimani Bo ngangke dowui rok da salok. Ekdom man gong ke salok mai abai type ni borok da. am ter khai chalu gya bo chalu phana ko ngko khai niyum khai ngko bo ya ter khai chalu go asu boi khai gong khai ra siriu chalu ge ta O jaga mia orchestra siang mani obo naine da borok o orchestra da naine thanglai. hi orgison nangya phaya bin dolok ba cha jak po ano ba thok dai ro na ano talang phadi ni cha po ngai Borma sorani bo yango bin dola na phan phaketa. bormo sorani bo bin dolon yang na phani phakan ta ngana phayoi kipit purono bo ba hai kothnang po Oran borong na chapna na phani phayaro khe. oro ang saimiya bin dolpo ang para juta ba sai manchu ke ta se bo thok da khane bin dolon na phani phakan ta bin dolon na phai phero puro accident ko ba hai kothnang po bo bin dol ko oro o siem bai gari naima bo sobo angko gari naima bo gari malia angkai dara nga no phai kisa na phadi ni khobor khai ha jakpo O siam ring hokata. ring ho kang oro bo to Kakra sorani. kangara sora iko binana songka oro no angkai bo sakma gato tongta para khai O suron ke bos ga tong bo. soron kai borma sora bo Suron ke borma sora. Ke siam ka wasaga bo. o jaga Inge boka bin dol na ring hokata suron na ana phaina phadi. ano phaina phadi angkai phaina pano ani thogrok chi gerei ba thok gerei ni chao po angkai thok gerei Suron chao kata. son sa kata angkai no ang thok dawe nai dara ana to bo phai talang phai angkai bo Bor thangmani target na bor orchestra thanan. orchestra thanani target da aro berai na da to bo jeti phano phaina phai angkai bo phaina phai kanta phaina phai ka thok da la nya thang angkai no thok dawe phai angkai no o gothnang kanta Oran bono na phaise thok dai lekha. bono na phaise thangai borang ri oi no thok dala khata o thok dai na hin nai siem Kocar gong khana bogo nungko borok thok dalai mani. busuk ni angla apsuk rogla sa sami ang achu ko se khobor khana thoyo hanai bono ang tai theang ko saisme Gangke abon parengke. abon pore kai ko thoikya pu bai accident ngai hinai salai kai khobor mang khata O suron ke oran nogo tangai tongya. nogo tongya bo iko rang pusa bo nogo gerei jaba jotono gerei ba boni kamla ro khano ma khaija kata school poribo pora lai malia gaja hangkai boni kamla ro khano khai ma sable Ai tang khai tongai bo. wak pusi pu Buni. boni wak pharam no Haramo wa kusi jong kita. boni wak no adar Sik balo ka baing thangmani. 2 বছর 2.5 বছর সে কাটো তুই হিনবলে 2 বছর সে লাইখা 2 বছর লাইখা না 2 বছর লাইখা bo aro tongmani Ke bo nog ni nogo tes tongya ta. nogo tongya o aro
kamla khayo ko buma songo rang rok pato ko kichame jangga ate kheno buma songo buha song kam rok khayo ate khen soli lai tong jata nong nukhungo porang ke yakari khata na a porang kai ko buma buha songo pore ri mali anga kheno muthagai maton khata lai thang ke kajak da kajak ya sikla si sikla ko na bin bu phayung masa kajak kha borok khorok buse tak borok salarok sar jona bori masa bori jotono kara borong dol pajana na pajona inke bo kajak ya ko tai inke sap kajak bo bin bibi masa kajak kha bu phayung masa kajak khata asung no kajak tai borok ko tham tong hota kajak ya pajona oba cherai ke ekdom kaham no na nang ya sai ro le bon bor le senga se tong mani bono chuak mai kham nang bui hai ka yang guri wi tong tong buni yang thang maro kon bari ma ya cherai dolok bai phano chuak mai kham nang hasa khuchika baksa haino berai yi tong yati ba atro khaba tong no ya bono seng ge jing tikse khana mani yang kisa sing nai mani bai rok bo doi chalok ya ni khano bumba ka doi chalok nai dol ya haita awo jeng bo ase go bo ba chalok maro bo ase khel ke na si jaya ba tro khasung bo chaiman theta hano kuno record thamia rok bin khana bo o ma o chrai hai bike doi chalok nai kri aba hai rok khana কোন জায়গা বুইনা bo sama khana ta bono ate rok ba chalok bole boi hai ke accident ok dang no hanai hinma rok khana ya কোন জায়গা phano kuno record thamia kri na he kare sare ke bo kaham no ke buna bo ekdom accident dang ma kalai kha na ke aba hai da kuno boi da khlai ma kalai kha aba hai seng bo no ya si bisi aba ner wan songwan tam hne babi ago abo go wan song mane no boida boino hamya sana buya bon bini satai da engkhana atai nei wan song ma jesa pan je chong khang kai jesa pan saya diba abo seng kon pan wan song malia seng khorso khurukso no babi diba o borok la hakin thikina bisi subida rang thaya ahai rok nungui thikina ko bono kino rok tam hne wan so jete pan bo bad bo doi chalok ya ba bad no o gari no bono sukuru boi di boi ate engkhana nei wan song ta o thai khoroksa thine onil ni bin paran na nangkhe মানে পারা খাইতো কাইসাইয়া গানা গানা তা onil no kam ko sinu na সিনু bo ke tam khlai বুমা ta বুফানো সিনু ব বুচি সংবাই দঙ্গো onil ওঙ্গাই বুফা থৈ থাঙ্কা বুমা ফাইকাতা বুফা সংবাই ওঙ্গাইनो বতাই कैसा संसार खाइ थांका sabo ओ थैनायनि बुमा ओंगा थैनाय रकाय बता बुफयो बुचि संबाय दंगो onil ke okra অনিল কসুচি হিমবেলে busro boysing khana onil ni সগনানি 13 14 ni মইতে নহিতা ning nukpur da na tabuk da bini boysam sirok no ই আসং নহিন ছাও ওয়াক ফারান দে নাই রাকেশ দেবরমা তে হিংসাতা ke onil ki borok bo ma hai অনিল man nungnai rok sanai rok সাইমে আঙ্গাই গতো বতং ইয়া আঙ্কাকরা ছরাসি দং আঙ্গাই ni hamjuk phayo ta to kam ke sini mata na বুমাও ফানো সিনু তাং চেরে রং সিনিয়া তা মানে তমুসা মুসাই মেয়া তা তিতা je o suron ki samro samutang tungai ngo মা মানে বসলা রাকেশ দেবরমা bindo wak pusi tong ওয়াক ফারান খায়ো ওঙ্কাই ব আরো ব মানে কামলা হাই নং খাতা বেতন গনাংতা o onil buda azga wak farmo ই samuka ব আরো খাইয়া sudu suron chim khaita na সুরন চিমিং খায়ো suron ke aro tong khyang ke boro aro dol kaisa গানা গানা বাই সিনি লাই কো ফাইলে কেনা তা তিখাই ke mia jaga o cm na phaine phaipuro borok suron ongko suron bai onil se phaile kina সি দোয়া বলে আং সাইমেয়া borok khorok tam hungka ba খরক তাম তন হি খানাও তখন আং সাইমেয়া তা mor gis tang yang kai an buyung mutai ki thup thigala kamu nosto bongala kamu tep dera gala kamu mor gis tang thani na program thanna an buyung sat mutai ki thiyo oma haike bo orkestra nya khana sno khogla kamta na khogala kamu ta o khogala kamu himu hake dera wi thigala kamu ta wak pharamon bo tong khamu tong yaran tong kamu tai ko bo aja kamla tong jaga wak pharamon tong kamu ta ate mo hai orkestra yang kata kinar ke wan sogo orkestra nyo bo nong khoru nya ke ongkhogla khamu orkestra do saide sana nai abo han kala ta de ko mo gothona kala ma khaba abo han kala jong tai ko orkestra kaji orkestra yang kamo hai de dera kala kamu tan bimsa orkestra bagan dera utang mo ta orkestra klaima da sa na chaya nungni modita mo
khaiman saya ta nu khai ke ba tep si dera unai borok bangma bo na nyam sungnai bo phanyam sungnai bo thanai bo himnai kai apte ke phaikan yo borok dera kha tabo oro dere ta kum jaga khai badai kum jaga dera ma khana chongsung mo saya ka mo orgiste program man saya omona pura total bondo khalanya nang haita nin moti ka ha bondon khai nang mo bondo khai ka tep si dera nai borok ninaro suron debor ma samung ta khaimen inke busuk bal khasa bo ani aro cherai frun chimino ani school tongo nursery ni simino bo aro anaro phaimani pori phani english medium school paima bo angbai mang tongo puran busa hakan ang bono toni jak koi bosorong khana ninaro anoro ni sikla sokka cherai frun chimini simi tai tabu bo phai bo aw school paima pore anoro ika anoro tabu ang bono masu 10,000 ri salary khai ani busa hakano je namung chamung khai toni ri mani ama hakke tini incident sangka miang kan ke botam ni nongkhor tam chuti nai pai muya ben madam no sahoka je madam or kaisa program choli o angkar kisa thang phainai angkai thik ase cherai ba sikla ba angkai thangdi angkai bike bo sanga aga angno pairo bono ko arai lakh taka re oi angkai je nang man jottono obab khariya uskang se agotla thangai ban gari kai miya angkai bokhrum himja go angkai agotla thangai bono ang bini angko suit rok pant rok juta kata lak joto nang takti phai bini aborok waisa bono bo pai angkai miya khai ang meeting tong amba sao angkai aro angko tei bono wati bo ekdom phaijak angkai rang kamsle pena bagari kalangkha angkai bono je miyan nuklang mani ang to nog hapmang liya mati kabang magai awa haitai ko ma ke gotana angka horoka awa khnai dikha bono bike pair man ke busuk baloka dui arai bosor hayengkha asuk balok jak na bo kaham no chalo go na miya bo chalo gya bin logi tongnai chalo gisi bo omai khotana ango miya sab chalo bini logi ni borok tamsi bum rahul onil aing ni sinong aing sin paran sia tolani no onil ki busuk boys rong na bini boys 15-16 rok kaya khuna bani cherai ekdom cherai borok he un nungoi chawi de nongkhor kana na ke bom hai nungnai chanai borok nai to ekdom ningya ekdom bo ningya ekdom cherai ka ham mane bo hai cherai ka ham kis kri asakai respect borio ano baske respect ri tongo nogo tongmani nijini go khayang ba bu saiken tonyo bono kuno obab kri khai tonyo ang bono tabsuk joratei kuno obab kri ko uskangar kai khayang ang agotla bono tlangai bike bai thango bo ter khai amo hayo amo haitai ko borong chalok man kan ko bong ba ama kirok de chalok bo ekdom kri abo hai khaya bo chok ta kri abo cherai hoto chalok kha buibo sawo chalogui amo hai incident khata hinke nor ke tam ni wansok borok da thuteri kina buide bongna thuteri pai kina o thiman karon bom hai o cherai jeta khana mani o cherai chalok puru o cherai no thuteri khan so ayang thangai anga truck bo to bini lamano bo thang dongo ngai borok speed angkhana kicha cherai chalangma ba bo to ani cherai je suron to bo ekdom cherai ka hama mai kap chap chala ya chok ban ningya mane ang mane takhon chang thui hono wansu yako suron chalok ke tis thigla kam he thigla kam bo ma hai gonu dino ke bong bang khabe chalo gya bo sudo logi tlang ja khamiya ba mung song hono ke ba ঠিক আছে থাঙ্গি স্রাপসা আগে বো থাঙ্গো जों তংখ্রবো রহরবো ন চেরাই শিখলাবা নাইদি ওয়াসে উসু মুজঙ্গো হनै রহ কিন্তু বো স্রাপসাখান ফাইবো 1 ঘন্টা 1.5 ঘন্টা গাই মিয়া হাंकाय आंनि अर साबो तंनाय बो सावर जाको राहुल भाई सावर जागै बो बनो नाफायना मा फायका आथनै जाबो हाय घटना किनर ओ जे फुल डिटेल्स ना माने गाड़ी नि कुन दुस सिक्रेट ना बरक सि थुदाय रो नि दुस बोलते बिनो बें साइड थांगो बरो या साइड थांगो माने कनिनि न अब अंखा ता अंगा बो गयमालि अब हाय अवस्था ता निन पाराते बुंखि सारि आनि पाराखाय हरिराम पारा साउथ गोकुलनगर हरिराम पारा आनि बुंखे राजेश देबर्मा सुरन थैनाय अबिनि नों ताम खलाय बिन बुंखे जात अग न सुरन देबर्मा जावता नोंखौ बिन ताम खलाय आंखे बिन गगै बुं तामा आन बुंखे बिमल देबर्मा बमिया कयतो समयरो थैकेना जों yang खबर खाना माखा एमने 12 सार 12 हायरं खाना हरनि ओंखाय आबनो खानावैने ओंखाय आमा सं थांलाय ओंखाय थांमानि जिबि थां एडमिट खायमानि ओंखाय आरो नार मांगला बिन हामासे गरि खान साइतो न साब साहरका जोंना साहनायखाय आरो साबुं साइमेले सिनियासो मासो बरकमा बोयि खायना भिडिअ खायमन बाकलाय जाग्रा अन फटो रह कता मोबाइल साहरका ओंखाय जों फटो नो ओंखाय माबा आन्दारान ब्ले नै जों हायके गथनांलाय खानावैने थांलाय गथा बंका ओंखाय मिया नगो हापाय मिया नगो हाला हाबाय माखा ओ मिया जोंखाय आं हरनि फिरमन्ता
11টা hone 11টা baje kuna engai ar si darabai kok sai nung mia thangjak na engai darabai kok sai nai phaile masi kangba thanglai do ni bon sai hota engai a ni phaile mani engai abon accident na sekang norok mala jak sina accident na sekang mala ja engai abon bagai abon phiro phaikan gano oro srapja yak dak sobai khana khus kana daran gothana mohajing da hobla byapar nei engai ba tai tam borok mia kono nangjak da mia program phaima he andara am hai kono kaisa pono bo kono use kono things pono kono use khaya bo amna kono phone use khaya bo asuk sing ai bo be dara be kene se hostel life haine por payment sing pro 10 bosor ka khana purai nung mia nin dara bai last koite somai ro kagla khina sing kagla mani amne horni 11:15 dong khana kanglai mani gai bo bai mal man khai 10 ta nagi 11 ta nagi mali man ta gai mali abar kok sai phai nai bo or no phai sing dara bai kok khai ngata bainora nga bainora sa ho bainora la tini superstar nai de ni samta gai basang sa ha bo angla tini nai magala anrang poisa kre han bai phai me sa jakata nin dara bai kaglai puro norok orchestra nai da phirok lai khe nai ki da nai he singai ayango mane moya kamnangoi horni phirok panta norke tam nung orchestra nai thangya he sing orchestra nai thangya tam khan thangmani singkai ko current ni didi kar manta champla ya abono kar ma hoite hanga sang hor phuk thanga yang thamani sar 6 baji kana hanga sar 6 ni hoite didi na hate ara hor thulai gata nung ke sound bagis thangmasi na ge nin dara ke soi orchestra nanya phayu na bin logi te sap tong bin logi to saime au khorsa borok thija khabo bor masor ni phu gai ab borok khorong ni no manta ga borok khorong bising ta ga hai sing thang nung bai kaglai puro te sap tong borok kon onil bai nin ungko soran chimi borok ni no borok khorong ni chau rahul tom bin logi tong ni khnawa gan chiam nin jang nai borno to khana ma to borno to ko hordi ge phaina paija saman khana ta gai ebortan pore mana apro kono problem singya khapru bo orchestra ko kochar ko solikna boforo to sole ab to sing sajung ya sing fiber ga suru lighting ro simi a ko the bajakta egorte somoyo se sole ko ta kun gri he kon sole boro basu emne khe jomoya khota se go egortan pore se o cm bone ring horo ta rahul no na am pore ki tam kha abon pore khai tai tam sai ko mo he no khrap jang pore khai ko ekni pore khai khana ho kata norli tam jasen na kha borok bo thimanu kol ko tamang na buje thuter pa kina bor de thuteri khina na tam bom hairok abo to tami sanai sana thanga bo aing phai ka to aing sai klayo yang thanga bo bin sai kla ate hin hota abo ta gabon sasumaya sab bisaya jing na sai meta o kakra sora kamini kaisa takhok kaisa sikla bo accident ngai thai thangmani bini lakma somani nonogoi blai na ang kha khamka tamni hinke sung bisi burum iba sal burum sung nai khangke nogoi tongo sini tibra sama mang no bisi accident ngai thyo iba jaga bo kabang ma dead body klaijang manai tongo obo hairok no ang blai khe tamhnai no khangke kha khamo sini borok jahate sini tipra hani tipra sarok na ang koinai bisibak jubok rok serai rok no bisik dera kukmani bango accident ni beparo bai sung cycle ok sarok layo tai gari sarok layo blai hus khlai salok khangke blai sanai discipline naragoi bisibak sung salok thani no accident ngai thimani bisik nugjagoi tongo oboni bagai ang koinai je media ni bising tei nugui tongnai rok na ang koinai jahate sung sini life ni bagai sini kaham ni bagai sung cycle subidar ni bagai sung cycle pailayo thanglai su khainani abo nango haifano salok thani ngangke blai khe sung control khlai ni ji sak banchi tongnani o control jeng sob somoi no muitu naragoi salok khangke blai no kaham tamni ke sung je gari pailayo bike pailayo lakh taka ro sini bumau phasung no pairo pheba nung je lakma sasui thangdi o bike chalogo o bai kebo nai ruya tamni ke ani busa college for nai phangthang business thangnai phangthang bini khushi ngai tongthung bo hamui tongthung hnesi pairo accident ngai lakma soi thangdi hni pairuya ke jara salok nai rok na ang sanamu sungmani ke kisa sotrokor khlai ni je banchi tongnani oma hai nai salok hangke blai no kaham nai ta nin bo mong ti par ke obiram de borma ani parangke chakmagat o jaga ke just accident ngai thai ka kha khaman bageno tine or kisi sa nainan bagai phai jonta amne songmai malai khaba ko kisi sa o tripura hani tripura sarong no norok ni channel ni bising tei kok sana musung no tine kisi sa kok samne sungnang nai hambai yo ko thike borok thik
Ke khazan tak song tinin bagai sang lasinan jatan hambai.